este, que se llama Hachiko, el perro que siempre esperaba. Hachiko es un perro de la raza Akita, que nació a más de 500 kilómetros del norte de Tokio. El profesor Eisaburo adoptó a Hachiko para poder llevarlo para regalarle a su hija. El problema es que en sus primeros meses de vida, Hachiko tuvo de recorrer esos 500 kilómetros en tren, recibiendo golpes, pasando frío, hambre, y para poder llegar hasta el norte de Tokio. Cuando Eisaburo recogió a su perro, que fue Hachiko, él estaba muy mal de la salud, porque después de recorrer 500 kilómetros con un tren en una caja de cartón, nadie estaría bien de la salud. Total, que cuando se lo llevaron a casa, lo cuidaron muy bien los primeros días, y en unas semanas el profesor Eisaburo y Hachiko tuvieron una relación inseparable. La amistad entre el perro y Eisaburo era tan grande que hasta se acompañaban hasta el trabajo, y cuando Eisaburo se iba en tren, Hachiko siempre lo esperaba, y hasta que no volvía no se movía de la estación de tren. Lamentablemente, en 1925, Eisaburo se murió por culpa de una hemorragia cerebral, pero siempre Hachiko lo estaba esperando por si algún día volvía, cosa que él no sabía que ella se había muerto. Hachiko siempre lo estaba esperando y duró hasta más de 10 años para esperarlo a ver si algún día volvía. La gente se dio cuenta de esto y hasta le hicieron una estatua al lado de la estación de tren para que pudieran recordarlo, que siempre será el mejor perro del mundo. También, dentro de unos años, Hachiko ya no podía vivir más así. Solo comía de vez en cuando le daban comida a los que iban a trabajar en la estación de tren, y agua también le daban, pero no podía vivir más pasando frío, calor, estando en el suelo siempre esperando delante de las vías de tren. Y para recordarlo y que las almas de Hachiko y Eisaburo estuvieran juntas en el cielo por toda la eternidad, pusieron su tumba al lado de la tumba de Eisaburo para recordarlos para siempre. Y lo más bonito de esta historia es que es real, o sea, la historia no es ficticia, pasó en 1925 y todos los años de esta historia pasaron realmente. En mi opinión, el libro me ha gustado mucho, la historia ha sido muy impactante y os lo recomiendo leeros. Bueno, ya he terminado el vídeo, ¿sí? Así que ya puedo decir adiós, ¿no? Sí, ya puedo. ¡Adiós!